El simple hecho de dormir con la boca abierta te está matando lentamente. Mucha gente piensa que dormir con la boca abierta es normal, pero cuando duermes así, pierdes presión de aire, ya que el aire debería de ir por la nariz, tu nivel de oxígeno en sangre baja y tu cerebro entra en modo de alerta y nunca llegas a sueño profundo durante la noche. Así que recuerda, la respiración oral mientras estás durmiendo siempre está relacionada con un sueño fragmentado, con boca seca, con ronquidos y un sueño no reparador. Y esto puede sucederte aunque no tengas apnea del sueño diagnosticada. Así que tu objetivo al dormir debe ser nariz funcional, labios sellados, va a traducir vías aéreas estables y un sueño reparador. Y recuerda, respirar por la boca durante la noche no es normal y siempre, siempre va a tener un costo biológico. Y si duermes con la boca abierta, comenta boca y te explico por qué. Nos vemos en el siguiente.